2026年第12題 HCl 分別同 NaOH 同埋 ammonia 做 neutralization， enthalpy change 都俾埋你啦。從數字上可以睇到，佢同 ammonia 之間嘅 reaction 係 less exothermic。題目問以下邊一句俾到正確嘅解釋？首先 NaOH 係 strong， ammonia 係 weak。呢個 neutralization ionic equation 係咁樣 H 正加 OH 負變成水，佢哋嘅 mole ratio 係1對1，同佢哋嘅 strength 即係 strong or weak 一啲關係都冇。由此可見 DOT 一定唔係答案。呢個亦都係好多同學嘅誤解，佢哋以為 strong acid 或者 strong base 可以用少啲就解決 weak acid 或者 weak base， 呢個係大錯特錯，大家就要記住啦。咁既然 DOT 錯，咁即係 C 啱啦。但係正確唔等於佢係合理嘅 reason 去解釋點解 ammonia 嘅 neutralization 係 less exothermic， 所以 C 都唔係答案。咁 A 呢？ Strong ionic bond in sodium hydroxide solution， sodium hydroxide 有 ionic bond 我理解，但係 aqueous solution 入邊都有 ionic bond， 好似唔係好妥喎。最後 Boy 呢個係 ionization of ammonia molecule， ionization 係 endothermic， 所以會抽走咗部分 heat energy from neutralization， 因此 neutralization 就顯得 less exothermic 啦。因此最後答案係 Boy。